Kolosensenan kuater versíkulo seis ta bisa, Laga boso palabranan ta semper ku grasia, sasoná ku salu, pa boso por sa kon boso mester kontestá kada persona. Laga nos resa. Nos bon Dios, nos ta rekonosé awe mainta ku nos lenga ta yen yen di palabranan maoso. Nos ta konsiente ku nos boka ta un venenu mortal. Nos no tin forsa riba nos mes pa hasi nos lenga mansu. Nos sa bon bon ku nos lenga tin e poder pa bendishoná i e poder pa maldishoná. O Dios di miserikòrdia, sana nos lepnan mentiroso. O Dios, mishi ku nos boka i pone bo palabranan riba nos boka i salba nos. Tata, yuda kada un di nos pa for di awe, ora ku nos habri nos boka, ku palabranan di bida por sali for di dje. Laga nos palabranan ta semper ku grasia, sasoná ku salu, pa nos por sa kon pa kontestá kada persona. Tata, usa nos awe pa ekspresá bo palabranan di poder na otronan. Ta nos orashon den e poderoso nòmber riba tur nòmber, e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki Señor Dios.